Apa do? Eh? Mono na mi. Kulo mo. Kulo no. Eh? Ini dia. Mas do? Eh? Ini berapa? Do ono manusia do kan?
mi parole, mi redona.
Suri lulu mulai lihat jam mana nanda. Shalom. Selamat Paskah di hita saruna amangina. Hamuna dongan sahuria. Namarlas ni roha do hita marpungu ari minggu sadarion. Siala marningot denggam basa ni Jehovah. Naung pinasaha natu hita saluhuna. Adi lehodo anakna nasasadai. Gabi pilihan perneganan pasiahon dosata. Atong tabauduk tapaseret madirita diado panini batang ay nabadia do ibana jala pergugo nasuhatu dosan naung manaluhon hamatian dohot huaso ni dosa alani tapuji maibana nasangap na badiay. Atong tapuji matuhata marede mahita. Marhite-hite guar ni bata amang, doh guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doh guar ni to di porbadia na tumupang langit dohot na noon. Amen. Unang ho mabiar, au do bonana dohot ujung na,
na mangulo jala nong mate do ahu na jolo, jala ida maahu do na mangulo rodi sa leleng nileleng na, jala diaw do anak hisu ni manuatoru dohot hamatean. Batu nong binulokon ni akap badebagas, ima gabi batu parsuhi, pinamasa ni Jehovah doi, halonganga doi anggo di matata, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama do moliate do hami tuho, ala di taluhon hodo dosa dot hamatean marhite-hite hamamatemi. Ala di sodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami ala ni haheon mi. Dang pola be mabiar hami mida hamatean, ay hodo ulun nami, ruasmu do hami. Di pusat hodong hami sian hahulumon tuhati uron, sian hamatean tuhanguluan, atong perguguy mahami, mamuji do manguloy ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsiyaw na mangulu, pay masahat hami tulambong mo. Amin. Marede mahita. Pating debata di pesta peringatan Hari Haheon di Tuhan Yesus Sadarion, iman tersurat di Filipi 2 ayat 12. Ope hamu nahi holongan songotoktong ni pangolio muna nasay laon, unang holat jupa di hamuna ahu, lam songonima di napadaw-daw ahu, mardonga biar doh lomos ni roha, ulahon hamuma ulah muna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon nahombar tu patik nai Tuhan debata pai pagugoy mahami mangulahon nahombar tu. Amen. Tabi ma kor Immanuel.
Marede mahita. Hamu akadongan merdosa dohita tu debata di ganuk ulauta, merdosa di pangalaho, merdosa hita di hata, merdosa doho di pikiran, saluhut hadiriota tung merdosa do. Di bahini tapasere marohata, martamiyang hita mengido hansani dosa. Ali debata Jahoba, dinaubolos hami ari-ari ningolunami di Portibion, Wadupi hami do aka hamaulon doho parukilon. Jojo do hamin dang marhapo satuho. Holan gugo doho pikiran nami do nahu pangasahon hami. Ale Tuhan Jehovah digil hodo sian hami asagabe halak na patas maroha hami hape di pangulon nami siganu pare dang marsitutu hami makanguluhoni jojo do hami leba marsiajan sian hatam atong leho matu hami to dim na bedei ale Tuhan asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marhapor siaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha Portibion. Ale Tuhan debata ama namin na di Banua Gijang, ramudo hami di Jolom, alay hodo patupahon hansani dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak kahulongan ni Roham. Say palua mahami siyan gabo lisop ni dosay. Asa unang lonong hami. Songoni nang siyan aka na makosomi hami. Saya si maroham di hami aka na mangarsakon dosa nami. Say unang tabunihong bohim maradopon hami. Ay hagogotan si tutudong hami. Hapogani ma mangalusi hami. Jala sa ipatinggil mapinggol mo ganup ari tumangihon angguk-angguk nami. Asa tung balua si tutu hami siyan haramunon nami. Oh
Baga-baga ni dibata taringot Tuhasan ni dosa. Isebe mangaluhon akan na pinili ni dibata do na mamitori. Isido na madabu hamaguan Kristus Jesus do naung mate. Alai dada holani nangula mangulu do jala disiamu ni dibata do ibana bangodihon hita. Hasanga pema di dibata na digijang. Amin. Mari de mahita. Tabegema hatan dibata turpok epistel di hari Minggu pesta peringatan hari hayayon itu hata Yesus sedarion ima natar surat di buku Pesalmen 110 memukamai sian ayat 14 sahrodi ayat 20 sada jauh bado pergogoku dohot edeku jadi gabe hatuauku ibana. Tibun situtudo siamuni Jehovah do si bahen hamunangan. Nunga gogo tutu dipisang Jehovah ahu alai datung hamatean au dipasahat. Odo bahal ni Jehovah bongotan ni aka partigor do isogot. Ido sahatna martua do aka natumangihon hatan debata jala naupiopsa. Amin. Mari de mahita.
tidak koma hapor siaw tay sungon na hinatidak ko di dongata sa hapor siaw di sadok portibion rak mahita madok au persia ido ama pergugo na suatu dosa nat mo panlangit au persia Yesus Kristus anak ini bata Jehovah Nasade ima nanggabi Maria nagabi-gabian siya to di porbadia adorang suhabubuan ido tuhatna na tumaw na birit di panguman ni selatus na maiterpajal ibada di hau pinor silang na tuwa tu banwa toru dong di talon nam na mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahudu tu siamun di bata Jehovah amanai pergugo na suatu dosa ni di simay bana penglasog tanong manghumi halak na mangulu dohot na mate au persia di porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan halak kisten akan na badia dohot di asani dosa dohot di hatai na mandok mula mangulu sogo dang halak ng mate dohot hanguluan na sorasuda amen. Shalom. Horas madi tasaluhna damang dang dainang. Tabegema titing na maragam di mingguta di bagasan sa mingguon. Na perjolo guarni minggu 5 minggu tanggal sia April 2020 minggu pasca na perjolo topik minggu rapon Yesus di pahehe na paduahon pertanyaan wek pinangidoma tu saluhut ruas ni huriata asareta mangaradoti persauran ni huria madohoti pertanyaan na pinamasa ni huriata di ganuk wek masuk pukul 20 wib manang jam 8 bodari. Ingaran pertanyaan wek sada Kamis tanggal 10 April 2020 di bagas ni keluarga amang Hasiombing Inang Boru Marbun alamat Jalan Kutilang Sakti nomor 60 Manang depan gereja Hakai. Wek 2 Kamis tanggal 10 April 2020 di bagas ni keluarga amang JP Sitorus Inang Boru Manik alamat Perum Alamanda Blok C nomor 4. Wek tolu Rabu tanggal 12 April 2020 di bagas ni amang keluarga J Marbun Inang Boru Sitorus alamat Perum Pancoran Mas Gang Mawar nomor 10. Di Wek 4 Rabu tanggal 12 April 2020 di bagas keluarga amang Ina Baban Inang Boru Sitompul alamat Perum BRP Blok H nomor 10 lalu. Wek 5 Kamis tanggal 10 April 2020 di bagas ni keluarga amang E Silaban Inang Boru Purba alamat Perum Geraha Bangun Permai Blok I nomor 10 sada. Di Wek 6 Kamis tanggal 10 April 2020 di bagas ni keluarga amang Uwe Sibarani Inang Inang Boru Nabi Tepulu alamat Perum Bumi Sibam Damai nomor 2 Blok A nomor 20 tolu. Wek pitu Rabu tanggal 12 April 2020 di bagas ni keluarga amang M Tobing Inang Boru Sinaga alamat Jalan Lumba-Lumba Taman Karya. Wek walu Rabu tanggal 12 April 2020 di bagas ni keluarga amang E Sitanggang Inang Boru Sirait alamat Jalan Cemara Kipas nomor 10 Manang Komplek Cemara Kipas Abadi nomor sada. Duek sia Rabu tanggal 10 April 2020 di bagas ni keluarga amang Henry
inang de Lubanturuan. Alamat Jalan Merut Ujung Komplek Kehutanan nomor 7. Duit 10 hari Kamis tanggal 10 April 2020 di Bekasni keluarga Amang P. Silaban Inang Boru Manalu. Alamat Jalan Beringin Perum Trilogi Blok B nomor 10 Tolu. Wek 11 Rabu tanggal 10 April 2020 di Bekasni keluarga Kasinaga Inang Boru Simajuntak. Alamat Jalan Pelamboyan Manang dekat lapangan Pusal. Na patuluhon pesta perninggotan Ari Haheuni Tuhan Yesus buah ijuk pasca na perjolo. Di hari Minggu sadarion ima pesta perninggotan Ari Haheuni Tuhan Yesus. Tapatu paro ibadah buah ijuk sekaligus ibadah pagi sada. Rap dohok dak danak sekolah Minggu masuk pukul 5 WIB. Akayana kota sekolah Minggu madohoti acara mencari telus pasca permingguan di hari pasca sada masuk 5 hari. Ima na perjolo ibadah buah ijuk manang pagi sada masuk pukul 5 WIB. Ibadah pagi 2 masuk pukul 8 WIB. Ibadah harian masuk pukul 10.30 WIB. Ibadah sore masuk pukul 10.00 WIB. Ibadah malam masuk pukul 10.00 WIB. Na papaton pesta perninggotan Ari Haheun Tuhan Yesus Kristus na paduahon manang pasca paduahon. Di hari Senin tanggal 10 April 2020 ima pesta perninggotan Ari Haheun Tuhan Yesus Kristus na paduahon. Di patupa huriat tado perdidion na badia tuaka yana kota masuk pukul 10.30 WIB. Na palimahon parjamita tamu di minggu sadarion na marjamita ibadah pagi 2 dohot ibadah sore ima amang pendeta Dr. Pison Sinambela dosen sekolah tinggi guru huria Seminarum si Paholon Tarutung. Na panopon danak na sorang di bahasa hotuhat tado sada danak bawah di keluarga Amang El Siburian Inang Boru Silaban tubuh di hari Minggu tanggal 2 April 2020. Alamat nasida di Perum Sumber Daya Prima Blok Ata nomor 4 masuk Wek 10. Debatama mamasu danaki suang songoni nang naturasna. Na paduahon di bahasa tuhat tado sada baru di keluarga Amang Gutur Manurung Inang Teti Makmur Boru Purba marhite operasi sesar tubuh di hari Kamis tanggal 6 April 2020. Alamat nasida di Perum Ataya Opat Blok Sada nomor 10 Tolu masuk Uwek sada debatama nama masuk danaki suang soni nang natorasna titing na papituhon ruas na taba mamuka minggu sadarion gabe ruas ni huriat tama ima na perjolo amang keluarga hotler siagian inangi Rasma Maria Rabdoho 2 halak danak nasida pida sian HKBP Immanuel Resort Medan Nauli, Distrik Tolupulu, Medan Utara. Nuaing nasida maringaran di Perum Garcia Blok Edelvius nomor 40 sia masuk Wek sia tatangnya koma asa gabe ruas na burju nasida. Na paduahon keluarga Amang Irfan Welbeni Pruba dohot inang Leni Romayani Sitorus SE Rap dohot 2 halak danak nasida pida sian huria hakai Tajung Anom Medan. Nuaing nasida maringanan di Perum Permata Fatika Blok FF nomor 7 masuk Wek Onom tatangnya koma asa gabe ruas na burju nasida. Na pawaluhon pertanyaan perhalado HKBP Raja Wali
Pertanyaan perhalaru HKBP Raja Wali na dihasuhuton situa wek 5 di Patupa di hari Jumat tanggal 10 April 2020 na maringanan di gedung sekolah minggu masuk pukul 10 pitu manang jam 5 sore. Napasiyahon ulang tahun Majelis HKBP Raja Wali pasahaton selamat ulang tahun ma tuhamu ruas ni huriata nang naso ruas dupe na marulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan mulai tanggal 3 sahat tu tanggal 10 April 2020 di minggu sadarion. Saya dilihat tuhatama dihamu hai pason dohot gajang ni umur hatani debata tuna marulang tahun biar mida Jehovah mangudut ari-ari alai jepe do anggotaon ni perjahat di poda 10 ayat 27. Nah pas 10-hon hata mauliate huriata pasaton hata mauliate tu sude ruas ni huriata nang naso ruas dupe naung pasahaton hamaleteon sigarup minggu pelian pertanyaan keluarga perpuluhan dohot hamaleteon songoni nang peliat tahun molo adong kekeluruan manang nahurang jelas di titingon boy langsung dihubungi perhalaro di ruang konsistori songoni ma titik nama ragam di minggu ta sadarion. Tuhan Yesus memberkati. Mari demaita. Damini debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madihita saluhut na amang inang molohudok anon selamat Paskah tuhita pitor tadokon ma nunga hehe Jesusi alaihu tajalang ma dongata disiamun dohot dihambirangta boy do tahe boy molo hudokon selamat Paskah jalak kamu ma dongamuna disiamun dohot dihambirang huhut ma dok kamu nunga hehe Kristusi. Selamat Paskah. Mauliate tabuate mabigi ido torgo do garejaon mandokon nunga hehe Kristusi hatani debata di pesta haheon ni Yesus Kristus pabotohon tuhita sian Kolose bindutolu ayat 1 ayat 4 songonoma didok disi akan digijangido si jalahan asa molo nang rap hamu dipahehe dot Kristus
jalahi hamuma akana digijang ai disido Kristus hudul disiamuni bebata akana digijangi ma parohahon hamu unang ma akana ditanoon ai nunga mate hamu jala bunido ngolumuna rapon Kristus di bagasan debata alai ia dunggabe patar sogot Kristus hango luatai disima gabe patar nang hamu rapon ibana di bagasan hasangapon olat nido sahat nah ngadi jalo hamu tahenakin pandohan nido ngatai mandok nunga hehe Kristusi ngajalo hamu tahenakin nang porsea do hamu nanido nai porsea do tahe porsea do hita tunanidok kon nido ngatai nakin porsea do hita dina dibaritahon nunga hehe Kristusi dibaritahon akasisean boru-boru do hati hai ala boru-boru do cumolo namarnida dang be di udeani Kristus ngamagulang be batu akasisea boru-boru mapabotohon tu akasisea na asing mandok nunga hehe Kristusi saunari nunga tatangi kon nakin nanidok kon nidongata disiamun disihabirangta jalah hitape nunga mandok nakin tudongata maka tindakon nunga hehe Kristusi porsea do hamu dialusi hamu porsea do tutu nunga hehe Kristusi barita masa na dibaritahon hatani debata tutu nunga hehe Kristusi ahado na binaritahon ni haheheon ni Kristus naparjolo amang inang barita haheheon ni Kristus merupakan sada peristiwa na sangat menggemparkan di tengah-tengah ni Portibion sahat tu partikianon torop dope akan naso porsea di haheheon ni Kristus kodang dope sada peristiwa na menggemparkan di akan na sangat-sangat mapoto na masal alai sada peristiwa las ni roha doon dia kana porsea di Kristus alania ala tolu hari andorang sohehe Kristus sian namate masa do peristiwa na mambain akasisean na tahutan mambain sisean na bobonosan mambain sisean na madabu tu bagasan arsak ni roka na macai bagas madabu tulungun ni roka na macai lungun situtu ima tarbajal Kristusi mate dihau pinorsilang alai aheheon ni Kristus sadarion gabe maboan barita silas ni roha nakin andorang so masuk tu gereja kami prosesi gabe wingon adong pandohan ni halak batak na mandok taringot tuson aledak ku boto taringot tu pasaon niku manakin to amang situasi nurat amang adong neku sukun ay lupa au nakin boado tahe upasani halak batak na mandokon salpu manalungun do seterusna niku ala ulang malu do taringot tu si niku surat to namang jo niku isurat to nasida ma taringot tu pasaon didok upasani halak batak toba ni si malungun parsobanan ni si mamora salpu ma akan nalungun soluk ma ro silas ni roha matutuin hamu matong ngamarupa sao nang pe marsiajar sian naman jaha na sinuraton di situa salpu manalungun
portibion di permoding ni Kristus tarpajal di silang alai ari sadarion Roma solukma silas ni roha nunga hehe Kristusi barita masa menggemparkan portibion barita silas ni roha solukma masalas ni roha di akka siseanna di akka na porsea ima au dohot tamu di hati haon alani do nakin husukun parcolo porsea dohamu na binaritahon ni dongan muna nakin tadok porsea marlapatan di si porsea dohita nunga masalas ni roha hakeheon ni Kristusi pabotohon rolas ni roha dihita ido namasa ido nata jalo di bagasan ari sadari alus muna porsea doham molo tutudo na porsea kita di haheheon ni Kristus sahat mahita tu si nomor 2 na mandok di hatani tukanon molo naung rap hamu di pahehe dot Kristus jalahi hamuma akka nadigijang haheheon ni Kristus merupakan haheheon ni au nang dohot hamu hamamate ni Kristus alani hita sude haheheon ni Kristus pe lao di hita sude hehe Kristus yang namate nang hehe do nang au rap hamu dohot ibana nunga talu hamatean dang tarbain banuatoru be maniop akan naporsea di Kristus ay nunga ditaluhon Kristus sorop ni sibolis dohot hamateani ay nunga dipahehe behita marhite hite haheheon ni Kristusi sonari molo nunga rap dipahehe au nang hamu rap dohot haheheon ni Kristus dang tartiop hamatean na saleleng ni leleng na behita alai jambarta ima hanguluan na saleleng ni leleng na naung di parade Kristus di akka na marsihohot maniop haporseaon na tu ibana songon akka na maniop haporseaon na ima au nang hamu naung dipahehe rap dohot Kristus didok ibana di bagasan hatanaon jalahi hamuma na digijang unang holan na ditanoon amang inang pandohanon dang nanaing mandok asa sude mahalak Kristen makasogohon asana adong di portibion dangi neng dohonon na dangi neng dohonon na alay ahadon na naing dohonon ni debata markite hite hatanaon na mandok jalahi hamu maakan na digijangi ay disido Kristus hudul di siamun ni debata ahadon na naing dohonon na takas do taboto hakekeon ni Kristus imalau paradekon inganat tado di banua gijang di harajaon ni debata tahaposi doi jala porsea do hamu tahe nang adong inganan muna disi manang ragu do pehamu adong inganat tadi si ngadi kapling kon di hita isi do adong bedo kapling ta sonari si sonari ngadi para di hiani alai olo do mereti siak kita olo do gabedang adong behak milik tadi si olo do dah songon sahalak ama nong di paradehian do warisan na yan tu ianakon na alai olo do gabe sudah dilean molo songod dia do molo dang burju ianakon na ido
Mulut tabereng daku boto do di jahamu di koran. Mulu di halak Cina, olodo dibain pengumuman. Mulai hari ini si Akyong tidak lagi menjadi anak saya yang bisa menerima hak warisan dari saya. Halak Cina marlaku do songoni. Marlaku di halak Cina. Di sesa guarni anak konai. Dang be majalo warisan. Jala diumumkan doi asa sude mamboto danga dong be hak ni majalo hak waris. Ngadi para de Kristus. Alai boy doi maluas ya kita. Boy. Molo bohar. Molo ngolu taholan majalahi ngolu na adong di Portibion. Sahalak padita manang teolog namarguar pendeta Profesor William Barclay menuliskan dalam buku tafsirannya Taringot Tuhatani Tuhan Nagabe Jami Tatta Sadarion di dok ibana songonon. Orang Kristen yang benar-benar Kristen akan lebih memikirkan untuk memberi daripada menerima, melayani daripada menguasai, mengampuni daripada balas dendam. Orang Kristen akan melihat bukan seperti yang dilihat oleh manusia pada umumnya, melainkan seperti yang dilihat Tuhan. Nanang dohono na amang inang siya nanidok ni Pandita William Barclayon. Cara pandang orang Kristen tidak lagi cara pandang manusia duniawi. Dalam menjalani hidupnya, dalam menghadapi segala pergumulan hidupnya. Tapi cara pandang orang Kristen adalah cara pandang Tuhan yang dia pakai. Molo na digijang do natajalaki imaaw ng hamu na porseya di haheon ni Kristus dang betong holan Portibion mangaliliani rohadho pikirata odo nahudok nakin dang neng dohonon ni hatani Tuhanon hasogohon Portibion sude na adong di Portibion hasogohon ma dangin neng dohonon na. Tapi justru sebaliknya mangolu au nang hamu di Portibion alai bohado kita menghadirkan harajaon ni debata na digijangi di tonga-tongani Portibion ido menghadirkan di son imana marhite-hite aka pangalahota imasongon na di dokon ni William Barclay nakin kita lebih memikirkan memberi daripada menerima. Kita lebih memikirkan mengampuni daripada balas dendam. Kita lebih memikirkan melayani orang lain daripada menguasainya. Lapatan nadisi menghadirkan harajau ni debata imamar pangalaho mahita pangalaho nagok dame. Damai sejahtera. Pangalaho nagok silas ni roha bersuka cita. Manang dia penamasa. Pangalaho ni pangalaho banua gijang. Imanata hadirkan. Mari kita membumikan pangalahoi di tonga-tonga ni Portibion. Dang betong mangolu hita di bagasan lateni roha kosom ni roha dang betong mamikirkon be tabunay ba nangahaci rohaku ikon balosonokku dang betong mamikirkon akasi songoni dang betong mangolu hita songon nanidok ni akan nadeba susah lihat orang senang senang lihat orang susah dang be pangalaho songoni unang atong dongat taman nuhor ase ita do nangalian
dongat taman nuhur kompor gas hitana mohoban itu kan dongat tadona naik pangkat nalam timbo gabe hita jantungan dang betong akahalak naung takas maboto ngolunai perjuangan ni Kristus sahatuna keke Kristusi ikon argado baenonna ikon boido baenonna lamar tamba pasu-pasu di dongan lamlas dohot rohaku lam tibo pakat ni dongan lamlas rohaku ikon boyat tong songoni ngolu na songoni do nani dokna ngolu ni harajao ni debata dang adong bedisi akalate ni roha dang marsi hosoman be di bagasan aka parngolu at taon dang be ngolu taon dikuasai hagiot ni portibion dang olan lilianan disi ngoluon ngolu ni halak nang pinahehe ni Kristus imasada ngolu yang konsentrasinya sekarang adalah mencapai tujuan. Ima ngolu na saliling ni liling na. Sudedo hita makalomohon molo didok hita monang pasti deh Kristus nu ngamunang hamunangan nai dada hamunangan ni Kristus sabing alek hamunangan nai hamunangan au nang dohot tamu ngamunak kita tapi orang bijak mengatakan mempertahankan kemenangan itu jauh lebih sulit daripada menggapainya. Om masonari na ape tuau nang tuhamu mempertahankan hamonangan naung adong di hita borat do takas do borat buama mangulu di portibion alay dang besa robang dohot portibion borat doi alay tuk do hita molo dang tuk hita mangulahoni dang dohonon ni hata ni debata songonon ala di boto debatado na tuk do hita molo rade do hita maka ngolukon di bagasan tuhani pangalaho harajaon ni debata di tonga-tonga ni aka parngoluatta ala nido hamuna hinaholongan di bagasan Yesus Kristus nang diajari hata ni Tuhanon unang ma holan portibion manang ngulu na ditanoon na holan manggohi pikiran nang rohata molo disada Korin 15 ayat 10 sia didok anggo holan ditanoon hita makirim di Kristusi jolma na dumangol do hita sian saluhutna anggo holan di portibion hita makirim di Kristusi jolma na dumangol do hita sian saluhutna bayak kok kamu mah jika kita hanya dalam hidup ini saja menaruh pengharapan pada Kristus maka kita adalah orang-orang yang paling malang dari segala manusia yang paling malang dari segala manusia alani ini mulu porsea do hita di haheon ni Kristusi ima haheota haheon ni Kristusi imalas ni rohata naing manian amang inang unang holan tanoon unang holan na di tanoon hita makirim di Kristusi mulu songoni do pe hita majolma na dumangol nang dipangido Kristus ya kita haheon nai mangalekon semangat baru new spirit haheon ni Kristusi merupakan semangat baru di au nang dihamu laho patupahon manang menghadirkan harajaon ni debata di tonga-tonga ni ngoluta sadia haci peroham di baendonganmu
kita lebih memikirkan memaafkan daripada balas dendam. Sautik pena adong diho, molo rikot do di donganmu, kita lebih memikirkan memberi daripada menerima. Ikonima lam tapar siajari diganup aka partikiani ngoluta menjadi semangat baru di hita lau patu pahonon songon Kristus na hehe sian na matei na merupakan lasni roka di tonga-tonga ni portibion asa imanian na ikon gabe lasni roka dohot gogo na baru di bagasan ngolut taon alani amang inang taharikot tomak ngolutta dada holan mancalahi nadi tanoon tapakema partikiata dada holan 24 jam mancalahi narikot di tanoon alai lului hamuma Jahoba jalhatani Tuhan pe ido didok lului hamuma Jahoba bican natarbaen hamu dope lului hamuma Jahoba na ikondo boy jupangummu ibana lului hamuma harajao ni debata dungi tabahonon nama aka ondeng diham sadia godang mahatani tukan di bagasan buku nabadion nama ngarahok kita namandok tu kita lului majahoba lului harajau ni debata lului Jahoba lului bohini Jahoba sadia godang mai natakas pabotohon tu kita talului ma debata ibana naung hehei na mga leon gogo na baru di hita semangat baru new spirit asa anggiat niyan boy au nang hamu mangula di tonga-tonga ni portibion makobasi debata di sude aka parnguluatta na maragami di aka inganan na marasing be hita di aka ulaon na marasing be di aka keluarga na marasing be alai terbaik kita di bagasan tujuan nasarupa makobasi Tuhan membumikan kerajaan Allah di tonga-tongani aka ragam parngoluatta atong nunga hehe Kristus hehe mahita saluhutna hobas ma unang betong namar leba-leba unang betong sahira sogira tu dia unang betong alai hehe makita hobas makita tabari tahun matuliat portibion marhite-hite nagok lasni roha dohita nagok dame dohita narade dohita mangurupi di tonga-tonga akaragam ni parsaurata hakeheon ni Kristusi gogo na baru doi na nilekonna tuau nang Tuhamu margogo mahita hobas jala hehe laho pararaton barita lasni rohai amin martang yang maitap puji-pujian gok hamauleateon disombon rohanami tuho Tuhan diholong ni rohami natoktong mangalekon ari na macay uli di bagasan ari sadarion ima di pesta bolon ni kuriami namarningot dohami di hahekeon ni Tuhan nami Tuhan Yesus Kristus hahekeon na pabotohon tuhami nunga talu hamatean talu sorop sibolis talu banuatoru monang Tuhan nami Yesus Kristus jala hamonangan nai do hakekeon nai hamonangan nami doi hakekeon nami doi porsea dohami disi mau liate Tuhan ajari di tonga-tonga ningulu namion takas suparhasia kami aka pardalanan ningulu nami lau mamaritahon hakekeon mi asatung anggiat nian markite hite hami saluhutna boi hu hadirhon hami harajaon ni debata di portibion ima harajaon nagok lasni roha gok dame jala ido di podako tu hami asatung anggiat Tuhan dadaholan mamikir hod diri nami hami dadaholan mamikir hod narikot di hami hamion alai
boi mahu patudo kami songo dia dohami marpangalaho nature kombar tu hatam maradopon nang aka dongan nami colma atong pargogoy hom mahami marhite gogo hakeyon ni Kristus asahehe nang hami jala hobas lau manjalahi na digijang imahanguluan na pinarade asini rohami na ikon saut doi dihami mauleate maaliamang pos dorohanami barita no kupasahat hami tu akadongan nami no kupabotohon hami na mandok nu ngahehe Kristusi gabe sada panindang ngion ni haporsyon nami mai jala tangi manang akadongan nami tangi nang hami manangikon baritai jala boy matuhan lamu pararat kami baritalas ni rohai tu akan aku maliak kami jala anggiat nian unang holan barita ni pamangan sambingi alay na ikon dokot ma nang barita di parnguluan nami si idaon jala si dayon ni akadongan nami atong asima roham dihami sahat tuhoma saluhut na pardalanan ni ngulu nami nang songoni pakobasyon ni Kuriamon asa anggiat niyan Tuhan aka pardalanan ni ngulu nami nang pakobasyon ni Kuriamon gabe tau hasangapon ma di guar ni Cakoba atong tangihon tangiyang pangidon nami aliamang lewon tu ami hombar tulomo ni rohami di bagasan Yesus Kristus martangiang hami tuho amin marinde mahita jala tapapungu mapiliat tak
jima debata jala amani Tuhata Yesus Kristus. Na tumubuhon hita pa dua halikon, siyan godang ni asini rohana, tupak kirimon na mangulu, marhite-hite hakekeon ni Tuhan Yesus Kristus siyan namate. Las marohata ala nungahehe ibana, lam girgir mahita mamuji gowarna, di akka ulaot tabe, songoni nang dibagas tape, ay nungamo nang tuhatay, nungatartaban banua toru, danga dong besi habiarata, alahamonangan nai nungapartohap kita diangoluan sa leleng-leleng na, atong ikondohot makita mamaritaon gowarnai dibagas tabe, losongoni nang tuna kumaliang pe, borhat mahamu, bari taon hamuma pambahenan na halongangani. Na mauliutus upasahat hami masyan na nilon mi tu hami pelean nami tuho say jalo may gabe uap na hucus di jolom pasu-pasu may jalar ramoti asaw parasya kami peleanon patimbulon na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami markite-hite tondim asalamu tadami godang ni silang mi tu kami asalam girgir kami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mauliate marohanami jala pujion nami ho ala naung ditubuh ko hami padua halion sian godang ni asini roham tupak kirimo na mangulu markite hite hakeo ni Tuhan Yesus Kristus sian namate nung agabi si palua jala si pangulu anak mi di hami jala ibana Tuhan nami ibana ulu nami si hutonon nami namarlas ni roha do hami nuaeng marningot haheheon nai nunga talu si bolis talu hamatean talu banua toru dang mabiar be hami mida hamatean dot soropna ay nunga monang Tuhan nami ulu balang nagugui ibana do manogyon hami sian hamatean tu haheheon sogut alani i umbay nupangido hami saya si maroham pato gumaha porsyon nami maniop barita naulii asa unang ganggu rohan nami dinahubolus sami hamateani say sungguli marohan nami dot rohani dongan nami asarap hehe hami sian paruhaon na buruki asa tarulaw kami parange nay baru say pasu-pasu mahuriam dot parbarita nauli na mamaritahon hakekon ni Tuhan nami asalam tarsunggul akan na pedem roha jala hehe sian dosa nabe
Sai paposma rohanami maka porseai naung mardame jalan mardomu hami tuho ala dipardengganan na pinatupani anakmu. Sai pasabam jala pamalum marohanami tok pamarohanayas doton di namarsiohot di bagasan hami asa tarhajong jokok kami nong pitor hami alani hati goran na pinatupani Tuhan Yesus Kristus. Sai sungguli mapakirimo na mangulu di hami asa tarapul rohanami marningot akadongan nami nang jumulo ni alapmi jala asa tarapul rohanami manaon si taonon di hasianganon. Sai apuli ma akan namatean na dangol na pogos na somarina akan nama balu dot akan nama lungun tu banua gicang marhite hite hareon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman nami na di banua gicang sai pinarbadia maguarmu sai roma harajaumu sai saut malomoni roham di banua tongaon songona di banua gicang leon matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan mardosa Tuhami unang hami togion tu pangujunan palua mahami sian pangago. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rukana midako. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasar Roma damena tutondim. Selamat Paskah, selamat hari Minggu Madihita Saluhutna.